Bakarar 38 nomboror ayotor mazé Allah hoódde, aññí hoiyí, tuáñra bekkún lami zogói, jonnotottún lami zogói, yáni zominor torof. قلنا اهبطوا منها جميعا. Ai Adom ar Háwa alaihimassalam, ehón tuáñrattú jonnotor tákonor hók nái, yián hótom ói giyé goi. Tóile tuáñra zominor torof lami zogói. Yáni Hozorot Adom alaihissalam, ma Háwa alaihassalam, ítara dunúzon zominor torof lamon mani kiyamot foijjonto aibó de insán zati bekkún zominot lamon. Allah nizor hás kaida, kanun, niyom hísafe insán ólore foida goríbo, ma ólor feçottún, baf adde maar dormiyanottún. Tóile Allah hoói di félaiyé, zogói, ebar jonnotottú lami zogói zominor torof. Hañ, kessú hotá asé. فإما يأتينكم مني هدى, zeéñtte añár torfottún hédayot aibó tuáñrar hañsé. Añár torfottún, aññí Allar torfottún tuáñrar hañsé zeéñtte hédayot aibó, sída rasta dahónor hodin hotá aññí Allar torfottún foóñsibó tuáñrar hañsé, فمن تبع هداي, ze honíkiye añár hédayotor etteba goríbo, yáni añár hédayot manibó, añár hédayot mutabek amol goríbo, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Tóile ítaralla bóli honó kisimor perecani ar dhor no táibo. فلا خوف عليهم. Añár hédayotor uore táile ítarattú muúmikká dhor kessú no táibo. Zedún perecani aibó aiyók, zeto dhoilla musibot óibo óuk, íin dhor no laibo. Allar hókum buziyóre íinor uore sobor gorá asán ói zaiboi. Sobor gorón nan aññí Allar hédayotor bútore asé. Ar manúicor uore perecani aiyé dé, hodin ziníc maincóttun zagói de táke, hodin ham eén ói táke, ziín loiyóre eén keén óilo ya, eén hoi giyói de zomanar afsús manúicottú aiyé dilot mazé. Yáni manúic towangor accíl, gorif ói giyé goi, aram accíl, biyaram ói giyé goi, kúcit accíl, perecan, perecanir hálot aigiyé goi, bout dhikka obosta ókkol aiccé. Tóile kúci zettó tári zagói manúic íinoré yad goríyoré perecan ó. Toi aijja añárar Ruáingga ólor hotá hoóiye nái. Zedún manúic rifuzi óiye ba decót asé, zaga zobin accíl, nizor hás harbar, codori, bebca accíl, bekkín ári giyé goi. Íinor uore hodún perecani lager. Tóile ze neemot, ze kúci, ze aram manúicottú zagói, Allah hoódde, ولا هم يحزنون. Añár hédayotor uore táibo de ítarattú neemot ári giyé goi, kúci ári giyé goi, doulot ári giyé goi, aram ári giyé goi, íinor uore perecan no laibo. Íin Allar hókum accíl, Allah ziyán saiyé yían goijjé. Eén hoiyóre tará sobor gorí faribó, ziyán hédayotor bútore golaiyá asé. Te tolla Allah hoódde ebar tuáñra zominor uzu lami zogói, jonnotottú insánor nosol bekkún éçe foida ógoi, éçe bono ógoi. Tóile añár hókum ahkamor zimmadari tuáñra ada gorógoi. Toi foigambor ól thaime thaime aibó. Foigambor ólor hañsé wohí ól aibó. Aññí Allar hókum ahkam aibó. Kessú ciz goríbolla tuáñrare hoó zaibó, hókum gorá zaibó. Ar kessú ziníc tuáñrare mana gorá zaibó. Tóile íin mano, hókum goijjí de, goríbolla hoiyí de íin goró. Endilla sologói nobi ólor hotá dóri fúniyóre. Aññí Allar asmani kitabot ze hotágin hoó giyé íinoré, tuáñra aññí Allar hók hotá, aññí Allar hotá de yían hók buli hoiyóre mani logói, ze honíkiye íin gorí faribá, mani faribá. Aññí Allar kitab ólor hotáre mani faribá, poigambor ólore mani faribá. Tóile manúic íin añár hedayotor uore asó, ítarattú mootor baade honó perecani no táibo. Ar duniyait mazé yó ítarattú honó perecani óigiyoi de óile yíanolla afsús no laibo. Tóile Allah pake e foijjonto zominot mazé hás gorí iman ola manúic ólore zedún perecani, zeto dhoilla mosibot ókkol diyére emtaán gorí sar, éçe bútore manúic hoó kisím ói zagói. Hodún Allar loi uddá naras ói zagói, Allaye enken goilló. Ar hodúne yían kúli no hoilé yó dile dile, añáráre niki deikké dé Allaye íin goríbolla, fua añár gua niki mari félaibolla deikké dé. Toi adoijja fua mori gilé goi yó afsús gorí dile dile hoó. Toi dilor hotá te Allah zane. Toi ar hodún manúic endilla asé, zettór mosibot perecani óiye, óiye, íin Allaye saiyé dé, óiye dé, alhamdulillah, en hoóat táke. Tóile endilla hoón, sobor gorón, hár ekkán ham Allar hókume óiye buli hoi buzí loón, yían óilde Allar hedayotor uore táka, Allar hókum endilla, Allah yíanot razi diya, Allar kitabor taalim yíanor uore, Allar poigambor ókkole manúic ólore íin cíka diya, yahá tok ke ulama óle hotá íinor taalim de diya, yían óilde hedayot. Te ze honíkiye hedayot íinor uore táibo, ítarattú no giyói de íinot perecani laibo, no moómmikkár dhor táibo, فلا خوف عليهم.